Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, komið þið sæl og blessuð og velkomin í þingið. Við höfum síðustu vikur verið svolítið mikið að ræða við þingflokksformenn flokkana á Alþingi. En í dag ætlum við að brjóta út af þeirri venju. Við ætlum að ræða landsfund VG. Við einn þann stjórnmálaskýranda sem við teljum í fremstu röð hann heitir Ólafur G. Harðarsson Ertu velkominn til okkar Ólafur Takk að þið fyrir Hver eru svona helstu tíðindi þessa þings, þessa landsfundar að þínu mati og þá ég ekki kannski að fiska endilega eftir því að við vitum jú að Svandís tekin við sem formaður og fleira en hvað svona fannst þér stærst, fréttnamast og hvað hefur mesta þýðingu fyrir flesta landsmenn af því sem að þarna gerðist helgina? Já, ég held nú kannski að það sem að stendur upp úr svona ef við skoðum stóru línundar sé kannski tvennt sko í fyrra lagi og það ekki endilega sjálfgefið hjá flokki sem að berjast fyrir lífi sínu að á þessu landsþingi ríkti mikil eining það var eining forystuna rússnesk kosning ef þú vilt það var eining málefnin og það var eining það að það væri komið nóg af þessu stjórnarsamstarfi Og það í rauninni seinna atriði sem ég vildi nefna að þó að það hafi verið ljóst lengi að það hefur verið mikill ófriður á stjórnarheimilinu eða ekki á stjórnarheimilinu sjálfu kannski og þó að það ýmsir ráð þeirra hafi verið með yfirlýsingar sem að minna á gamla tíð þegar það var svona meiri háreisti innan ríkisstjórna. Og það hefur verið ljóst að margir enga í sjálfstæðisflokki og í VG hafa lengi eiginlega vilja þessa ríkisstjórn feiga. En þarna fáum við þessi fyrstu skýru flokks samþykktina sem felur í raunni í sér að Vinstri græn vilja slíta þessu stjórnarsamstarfi og kjósa ekki sítt seinna heldur en í maí. Ef ég skil þetta rétt og þeir tala þetta kjósa með vorinu það geti nú líka þýtt apríl sem að oft hefur nú verið kosið í þeim mánuði jafnvel í mars eða jafnvel enn fyrr en líkurnar eru held ég núna þær að það stjórnin haldi eitthvað sem á vorið þó maður geti aldrei verið alveg viss en að það verði kosið í vor ég held að það sé alveg klárt Hvort jókst lífvænleiki ríkisstjórnarinnar að minnsta kosti til nokkura mánaða eða minkaðan, dvínaðan við þessa afgreiðslu? Já, það sem kom þarna í ljós er það að það eiginlega algjörlega búið að slá þá út af borðinu að stjórnin sitji fram á næsta haust eins og sumir voru að tala hins vegar hvort að það hafi auki líkurnar á því að hún heldi til vorsins ég held að það hafi ekkit breyst ég átti aldrei von á öðru heldur en að hún heldi til vorsins Þegar þú nefnir að þarna var ekki mikið deilur er það gott fyrir flokk sem hefur farið úr mjög góðu fylgi við síðustu kosningar átti einn vinsalasta stjórnmálamann landsins langt árabil sá leiðtogir farin reyndar komin önnur öflug hún Svandís en hérna sko hefði ekki sumpart bara hefðu tímanir ekki sumpart kallað á aðra nálgun sko ég hef heyrt hérna fyrrverandi vinstri græna félaga mína segja þetta veruleika fyrt fólk að hérna að það byrja ábyrð á öllu þessu sem það hefur verið að gera það hefur setið í stjórn, það talar eins og það hafi ekki verið stjórninni og svo eru bara allir einmitt eins og þú nefnir, bara voða góði vinir og einhvern veginn heldur fólk að það nái að fara úr þessum 3% bara upp í hellinga þingmannum en samt þá vorum við að sjá einhvern merki þess að þín muni grafa sig upp úr þessari hólu Já, þeir þurfa nú ekki að fara upp í fullt af þingmönnum aðalatriði fyrir VG núna að komast bara úr þessum 3-4 upp fyrir 5 og þó þú fáa þingmenn er það mjög mikilvægt að halda áfram einhverjum þingmönnum á löggjafarsamkundunni Nú
ég veit ekki alveg hvernig ég á að svara þessari spurningu, felur hún kannski í sér að það hefði verið miklu betra fyrir flokk að landsfundurinn hefði bara snúgust upp í innbyrðis rifrildi það hverjum þetta væri að kenna og hvernig þetta hefði verið tóma vitleysa. Það sem þau í rauninni gera held ég það eina sem að, eða það sem mér hefur sýnst núna tölverða hríð, að sé það skynsamlega það sem að VG getur gert, það að segja að, og það hafa þau saminast að leita aftur í ræturnar, fara aftur, reyna aftur að presentera þá ímynd að flokkurinn sé þrátt fyrir 7 ára ríkisstjórnarsetu með íhaldinu eins og sagt bara í gamla daga að flokkurinn sé ennþá flokkur róttækni vinstri sósialisma umhverfishyggju og feminisma. Það er auðvitað þannig að mörgum mun áraðanlega finna alltaf í þessu sé holur hljómur vegna þess að flokkurinn hafi ekki verið þessu trúr síðustu árin eða þessi ár sem hann hefur verið í ríkisstjórninni. En hvað annað getur flokkurinn gert? Ég held að það náttúrulega engin leið að segja það hvort að þetta dugar flokknum eitthvað. Mér þykir nú líklegt að þetta dugjónum á samt öðru kannski að flokkurinn komist upp fyrir 5% í næstu kostingum. En það er svo sem ekki á vísan að róa með það. En ég held að í rauninni í þessari erfiðu stöðu að þá hafi nú ekki verið margt annað sem að VG gat gert til þess að reyna að tryggja sér setu á þingi eftir næstu kostningar. Mér langar aðeins að víkja því sko að ég veit alls ekki 2 vikur eitthvað slöðist þá hefst svona tölvert ákveð frétta umræða hvað hefði geta gerst á þessu landsfundi með því að þessi tillaga, höllugun og svo félaga, hún er rætt og ég held að flestir hafa nú svona átt von á því að ef annarkort bara einhver svona óbreyttu ástandi eða þá að stjórnin væri bara að springa eftir þessa helgi sem nú er liðin en þau fara þarna einhvern milliveg, er það ekki? Jó, það má alveg segja það, það var nú reyndar ef ég hef tekið rétt eftir að í fyrstu drögum að þessari tillögu stjórnarslit var ekki tímasetning. Nei. Þannig að það var ekki í rauninni tillagan var ekki það að það eitt að slíta á morgun. Nei. Síðan ræðaðu þetta á landsfundinum og ná þarna lendingu sem að virðist vera breið sátt sem er í rauninni það að það sé ekki rétt að slíta alveg strax, en hins vegar þá eigi að vera kostningar í vor. Og ég held að þetta sé að mörguleiti hyggilegt fyrir VG í þeirri erfiðu varnarbaráttu sem að flokkurinn stendur núna í. Það getur verið ágætt að fá nokkra mánuði til þess að reyna að skerpa þá áherslu að flokkurinn sé ennþá róttækur flokkur vinstri sósialista og það er nú eins og þú varst nú að ígjað áðan þá mun það áraðanlega vera erfið róður gagnvart ýmsum vinstri mönnum sem að telja að VG hafi svikið í þessari ríkisstjórn en það kemur nú ekki á óvart þó að VG næði einhverju. Nei, á öðrum stað í þessum þætt í kvöld rauðaborðinu er önnur umræða VG og ég gæti trú að þar sé rætt að sko samfylkingin hafi þótt bera ómikinn keima blerisma til þess að sumir hafi sætt sér við það og það hafi verið eina ástæða þess að VG var til. En maður spyr sig svolítið sko, þetta frambúði kynnti sig sem svona í blandróttækt feminist umhverfisinnað en líka eins og hérna sumir segja svolítið framsóknarlegt með Steingrím jóð og hans sín á vinstri mönnsku sko er einhverja líkur á að sko kjósendur kaupi VG sem róttækan prinsip umbóta flokk eftir þessi 7 ár og bara eftir þetta
þennan landsfund? Já, það eru nú stundum lítil takmörk á því hvað kjósendur geta fyrirgefið og það er víst stigið. Í varðandi stofnun VG og samfylkingarinnar þá hafði ég reyndar aldrei trú á því að það yrði hægt að sameina alla vinstri menn í einum flokki. Nei. Hefðin, annars vegar kratíska hefðin og hins vegar vinstri sósíliska hefðin voru bara hér og annar staðar ansi hreint sterkar. Já. Og það sem gerðist við stofnun VG held ég að hafi verið það að í fyrsta lagi þá hafði Steingrímur J. Sigfússon tapað formannskjöri gegn Margréti Frímannsdóttur og hans framboðið að frami var alls óviss í nýjum flokki. Já. En aðalatriði held ég kannski hafi bara verið það að þarna var hópur manna sem var lengra til vinstri, meira svona hefðbundnir vinstri sósílistar í bland við umhverfi sinna og feminista sem að áttu mjög erfitt með að sjá sjálfa sig inni í svona nýjum breiðum krataflokki og á þessum árum þá var nú svona víða hjá jafnaðamönnum jafnaðamannaflokkum í Evrópu þróun í áttina til svona blerisma þar að segja verið að koma meira á móts til móts við markaðin sem að þessum vinstri sósíalistum líkaði auðvitað mjög illa. Sú þróun hefur hins vegar snúist við sérstaklega eftir fjármálakrísuna 2008. Þá hafa margir krataflokkarnir hér og erlendis svona meira sótt í sínar rætur lagt meiri áherslu á lífskjör venjulegs fólks og horfi kannski aðeins frá markasáherslum og líka frá svona þessum félags- og menningarlegu áherslum sem að mörgum fannst eða mörgum verkafólki fannst ekki vera við hæfi fyrir flokk sem að það vildi styðja. Nei, en sko, ég horfði á fylgdist með hluta af útsendingu frá þessum landsfundi. Mér finnst ekki mikil áhersla á verkafólkið og láglaunafólkið hjá VG. Maður er svona svolítið að velta því fyrir sér, eru bara sósíalistarnir þeir einu sem að nú orðið sjá fylgi í hérna þeim hópi? Já, flokku fólksins náttúrulega. Nei, nú er ég, skal ég ekki segja, sko, hins vegar vitum við það að verkafólk og fólk með styttri skólagöngu hér á landi og erlendis undanfarin ár hefur í vaxandi mæli hætt að kjósa hina gömlu sósílísku flokka, það er að segja hefðbundna vinstri sósílista og hérna kratana. Og hér á landi til dæmis er fylgi VG og samfylkingarnar í undanfarandi kosningum miklu meira meðal segjum fólks með háskólapróf heldur en þeirra sem að hérna eru bara með skildunóm. Þannig að þessir gömlu verkalýsflokkar sem að þeir vildu nú oft kalla sjálfa sig að þeir hafa svona í vaxandi mæli orðið já, flokkar háskólafólks, ef þú vilt, þó að auðvitað kjósi þá líka margir sem að eru með framhaldsskólamenntun eða grunnskólamenntun. Og svo breytist þetta landslag sko með þessum fjölda innflytjenda, ekki satt. Sumir hafa ekki kosninga rétt, aðrir hafa leggja minni áherslu á að kjósa, en svo færi fyrir mér ef ég færi til einhvers lands aðalega að vinna með höndunum. Mér væri eiginlega skýt sama við stjórnarfarið bara meðan ég fengi launatekkan minn og ég væri bara fullu þarna að vinna, hvort sem ég ætlaði að vera til lengri eða skemmri tíma. Þarna er líka kannski einhver svona breyting sem að kemur verfi suma flokka hennar. Þrátt fyrir sko mikla fjölgun innflytjenda undanfarin 10-20 ár, gríðarlega fjölgun, þá eru nú fæstir af þeim með kosningarétt. Það minnst að kosti til alþingis, það eru heldur rýmri reglur kosningarétt til sveitastjórna. En til þess að geta kosið til alþingis þá verður að vera ríkisborgari. Og þar að auki höfum við núna síðustu árin upplýsingar frá Hagstofunni kjörsókn eftir uppruna kjósenda. Og þar kemur í ljós að innflytjendur þeir kjósa í miklu minna mæli
heldur en innfætir Íslendingar. Kjörsóknin meðal hérna innflytinda, fyrstu kynslóður innflytinda er ef ég man rétt einhvert ára milli 40-50% en kjörsóknin hjá hinum innfættu Íslendingum í marga ætliði fer yfir 80%. Þannig, en þetta er ekkit rosalega stór hópur. Nei. Þannig að hann skiptir nú væntanlega ekki sköpum. Við höfum hins vegar ekki miklar upplýsingar það hvort að þessi hópur kýs öðruvísi heldur en aðrir kjósendur. Það, við höfum einfallega gögnin sem við höfum til dæmis í kostningarannsókninni okkar duga ekki á þetta fólk meðal annars vegna þess að það skortir á að innflytjendur taki þátt í könnunni. Einmitt. En það er í rauninni mjög mikilvægt bæði að reyna að gera útlendingunum eða innflytjendunum skulum við segja auðveldara með að kjósa, hvetja þá til þess að kjósa, veita þeim upplýsingar og að skoða betur pólitíska þáttöku innflytjenda. Það er í rauninni mjög mikilvægur þáttur í lýðræðinu og í þeirri inngildingu innflytjenda sem að flestir virðast nú vera sammála að stefna beri að. Já. Víkjum aðeins þá að svona íslenskum almenningi, þú náttúrulega þekkir þá gagnrýni vel að þessari ríkisstjórn hafi ekki orðið ómikið úr verki og það er stundu talað íslenskan almenning sem þolanda svona ákveðins limbo ástands vegna þess sundurlindi sem sannarlega hefur verið inni í ríkisstjórninni og talsmenn stjórnarflokkana sjálfra eru bara fúsir til þess að ræða opinberlega það má segja að það sem hefur breyst núna upp á síðkastið er að í staðis að vera svona sópa sandi yfir einhvern veruleika þá viðurkenna bara stjórnmálamenn þessara þriggja flokka að þetta gangi ekki vel og augljóslega búið að taka ákvörðinu það stúta þessu það er sko hvenær sem kosið verður þá náttúrulega þekkjum við að það er ákveðin spenna sem að fylgir því þegar styttist í kostningar að það eru líkur á að stjórnmálamenn reyna að ná sér í atkvæði með sínu fjárvitingavaldi og áhrifavaldi en á sama tíma þá er kannski ekkit víst að þetta sé gott fyrir almenning hvers má vænta núna í þessum efnum verður áfram er hægt á verðbólgu hvetjandi kostningasmölunar ákvörðunum hjá þeim sem ráða ráðherrum og öðrum slíkum er þetta vont fyrir kannski dræði þetta bara saman í lokinn í þessa einu spurningu er þetta limbo að þetta sé svona áfram eins og það hefur verið er það vont fyrir Íslands þjóðfélag? Já, það er nú kannski erfitt að svara því það er hins vegar alveg klárt að þegar að nálgast kosningar þá hérna falla margir valdamenn, því að stjórnarandstaðan getur það ekki, þá falla margir valdamenn ráðherrar í þá grifju, ef menn vilja kalla það svo, að setja aukna peninga í alls konar mál sem að þeir halda að gagnist þeim í kosningum, en þetta er gömul saga og ný og yfirleitt erum við nú ekki að tala mjög vel þessa tilhneigingu en hún er bara staðreynd menn hafa talað að ríkisstjórnin sé verklaus það er spurning nákvæmlega hvað það þýðir ég held að það sé ósangjant að segja að hún sé verklaus í þeim skilningi og hann komi engum málum í gegn hún hefur komið ýmsum málum í gegn en ég held hins vegar að kannski það sem að menn eiga frekar við þegar þeir tala verkleysi ríkisstjórnarinnar er að ríkisstjórnar þessu tagi þar sem spannar hérna bilið algjörlega frá hægri til vinstri að það er eiginlega í hennar náttúru að halda þjóðfélaginu fyrst og fremst bara í því horfi sem það er og hefur verið. Á frekana breyta. Það er, sko, þú getur, í svona stjórn mun ekki fara í róttækar nýfrjálshyggjubreytingar. Svona stjórn mun ekki fara í róttækar breytingar til vinstri. Hún er í rauninni að þýleitinu kannski
kannski frekar ríkisstjórn stöðnunar, óbreiðs ástands, status quo, frekar heldur hún að hún sé algjörlega verklaus. En nú líkar kostningum afleitlega við þetta ríkisstjórnarsamstarf og við erum að sjá í rauninni minna traust og bara sögulegar mælingar á flokkum eins og sjálfstæðisflokknum. Miðflokkurinn spýtist upp með leifturhraða sumir skilja ekkert á hverju. Ert þú í þeim hópi sem að telja að með skoðanakönnunum núna séu margir sjálfstæðismenn að senda sjálfstæðismennum einhvers konar aðvörun með því að segjast vera að kjósa miðflokkinn í skoðanakönnunum en snúið svo aftur heim? Það er engin leið að segja til það hvort að þið snúið aftur heim. Það, við vitum hins vegar að það gerir stundum í sömum löndum, í sömum kostningum að kjósendur sem að þeirra nálgast kostningarnar að þá þeir gefa kannski upp svona annað fjórum mánuðum fyrir kostningar heldur en þeir svo gera þegar að kemur að sjálfum kostningunum. Það er að segja að þeir snúið heim að einhverju leiti en hvort þetta gerist og í hverju ykkur mæli er ómögulegt að segja. Hins vegar er mjög auðskiljanlegt af hverju margir sjálfstæðismenn flikkjast núna yfir á miðflokkin. Í fyrsta lagi þá er það nú bara einkenni okkar tíma og hefur verið það á Íslandi alveg frá að minnstakosti frá hruni að ríkisstjórnarflokkum hefur verið grimmilega refsað. Fylgi allra ríkisstjórna og ríkisstjórnarflokkana yfirleitt hefur verið grimmilega refsað í kostningum og allar ríkisstjórnir eftir hrun hafa fallið í kosningum nema ríkisstjórn Katrínar 2021 þegar COVID bjargaðinni fyrir hótt. Þannig að þetta er almenna myndin og að þessu leiti þurfum við ekki að vera undrandið á því að þessi ríkisstjórn hafi líka tapað fylgi og að ríkisstjórnarflokkarnir séu með jafn lítið fylgi og raun ber vitni. Er hún samt ekki að tapa meira fylgi heldur en gengur sko, að gerast? Hún er kannski hún sé metafi. Hún er að með það kosti nálægt metinu. Gamla metið held ég að hafi verið stjórn samfylkingar og AFG sem að árið 2013 sem að hafði við fengið meiri hluta atkvæða 2009 en flokkarnir samanlægt fengu 23% atkvæða í 2013. Það var gríðarlegt tap sem stafaði nú reyndar að tölverðu leiti ekki af því að kjósendur væri að flikkjast yfir á sjálfstæðisflokkin eða framsókn heldur urðu 12% atkvæði í þeim atkostningum dauð vegna þess að það voru margir litlir flokkar, allir eiginlega langflesti til vinstri sem að skiptu já 12% á milli sín og fengu engan þingmann út á það. Hins vegar þá er núverandi stjórn í einhverjum könnunum enn fyrir neðan þetta en svona ef við skoðum þetta svona nokkrar kannanir þá er núverandi stjórn á svipuðum slóðum og stjórn Jóhannu Sigurðardóttur var í lok síns ferlist, þá var hún reyndar orðin minnihlutastjórn. En það er ekkert potlok, sko, maður sér til þess að Jón Gunnarsson núna fara mikinn að ef hann hefði fengið að selja flugvél landhelgisgæslunar og sameina sýslu embættin sýslumannsembættin eins og hann vildi þá væri fjárhagur ríkisins skárri og svona menn eru bara mikið að spila sóló núna að virðist vera inn á þessu stjórnarborði og mun sjálfst bara aukast en finnst þér sem sagt í kjölfar þessa landsfundar Vinstri græna finnst þér líklegar en áður að ekkit svona óvænt atvik muni sprengja ríkisstjórnina? Ég á síður von á því. En ég átti reyndar ekkert endilega von á því að eitthvað óvænt atvik myndi sprengja ríkisstjórnina. Það sem ég hafði talað fyrir núna tölvöld lengi var í rauninni sú hugsun að það veri líklegt og kannski líklegra ef að Svandís er því formaður sem hún er nú orðin að VG myndi sprengja og þá kannski á einhverju tilteknu máli en aðal málið væri þó að VG stilti sér þannig upp að þau hérna vildu ljúka þessu stjórnarsamstarfi, gerðu það algjörlega hreint og í rauninni eru þau að segja líka að eftir næstu kosningar þá komi ekki til greina að VG fari aftur í ríkisstjórn með sjálfstæðisflokknum. Hins vegar er mjög athyglisvert að
að fylgjast með viðbrögðum annars vegar VG núna og hins vegar sjálfstæðisflokksins. Því að sjálfstæðisflokkurinn er nú svona á sínum kvarða næstum því jafn illa staddur og VG. Hann er að vísu ekki í hættu með að detta af þingi. Fyrr mætti nú vera með flokk sem að áratugum saman naut fylgis 40% kjósenda. En þegar að flokkurinn er að mælast í mörgum könnunum með 12, 13, 14, 15% þá er það náttúrulega gríðarlegt áfall fyrir flokkinn. Og hvernig bregðast flokksmenn við, hvernig bregðast ráðherrar eða fyrrverandi ráðherrar eða þingmenn eða aðrir áhrifamenn í flokknum við, já þeir tala svo sannarlega ekki einn í röddu. Nei. Margir að segja að flokkurinn eigi að leita í ræturnar, reka harðari í frjálshyggju ef þú vilt, harðari hægri stefnu, það sé eina leiðin. Hins vegar hvort að það dugar til að stoppa hérna flóttan til miðflokksins er önnur saga. Flóttin til miðflokksins stafar auðvitað því að við vitum frá kosningarannsókninni 21 að þá voru kjósendur miðflokksins álíka langt til hægri í skoðunum eins og kjósendur sjálfstæðisflokksins en kjósendur miðflokksins voru miklu meiri þjóðlegir íhaldsmenn heldur en sjálfstæðismennir voru og það er ekki ólíklegt til dæmis að innflytjendamálin hafi hérna rakið menn frá sjálfstæðisflokki til miðflokks og líka sú gagnrýni sem að heyrist á hægri vængnum að sjálfstæðisflokkurinn hafi bara rekið einhverja miðjupólitík í efnahagsmálum í þessari ríkisstjórn. VG er skammað fyrir að hérna fara of langt til hægri, sjálfstæðisflokkurinn fyrir að fara of langt inn á miðjuna. Og það er í sjálfu sér allt tiltölulega eðlilegt. Svo er íslenska þjóðin svolítið skömmuð núna fyrir þessar skoðanakannir sem mæla fylgi miðflokksins svona hátt, maður heyri þá oft á kaffihúsum, fólk neypir í mann bara út í búð og segir hvað er í gangi hérna og þá vitnar fólk til þess að þessir tveir þingmenn miðflokksins þeir eiga báðir fortíð. Já, já. Og maður hélt jafnvel að fortíð hvort sem sig myndi bara kosta þá framtíð í hérna stjórnmálum. Er ekkert til sem að heitir sko prinsipp þegar kemur að því að ganga að kjörborðinu? Já, prinsippin eru nú hérna ekki alltaf höfð mjög í heiðri. Nei. Og Íslendingar og reyndar allir eru nú kannski ekkit endilega rosalegir prinsippmenn. Það er nú það, allir sjómenn skilja að það getur verið skynsamlegt að haga seglum eftir vindi. No. Nú, það er líka þannig í pólitík og sumir segja nú sem betur fer að eins og ég nefndi áðan að mörgum er fyrirgefið mikið. Já. Og ég hef nú... Þú talar eins og Njáll og Bergur. Ég hef lengi haft, já, ég hef lengi haft þá eða sagt það svona í hálgerðri alvöru að ef að stjórnmálamaður lendir í spillingarmáli eða hneykslismáli sem að allir halda að muni drepan að þá er bara eitt ráði eða minnst kosti eitt skásta ráðið það er bara játa og gráta og iðrast svo beisklega. En þessi tveir hafa ekki gert það, ekki þessi miðflokksmenn. Nei, þeir hafa nú kannski ekki iðrast en þeim er samt fyrir gefið. Já. Og það er náttúrulega orðin tölvöru tími síðan að klaustursmálið var uppi. Já. Og, en það voru 25.000 manns fyrir utan Alþingishúsið. Var það 2017? Það sem að sko Sigmundur Davíð var borin út úr þinghúsinu, hreinlega. Það var 2016. 2016. Já, hann var í rauninni, já, þau mótmæli skiptu mjög miklu máli, en það sem gerðist formlega var það að Sigmundur Davíð var settur af sínum eigin flokksmann. Jú, jú. Og þeir gerðu Sigurð Inga að forsætisráðherra og Sigmundur Davíð fór á Bessastaði og vildi fá óútfylltan tekka til stjórnar til hérna þingrofs að því er forseti lýðveldið sem Ólafur Ragnar sagði á þeim tíma. Ólafur náttúrulega sinjaði því en þeim ber ekki alveg saman. En já sem sé mörgum mannum getur fundist þetta skrítið en svona er nú bara veruleikin. Íslensku veruleikin með skoltið. Já og reyndar ekkit bara íslenskur. Nei. Mönnum er nú víða fyrirgefnar tölverðar syndir.
En samt er það þannig í nágrannalöndunum að, að ráðherrum sem verður lítið á eins og dæmis í Skandinavíu, þeir þurfa bara að stíga til hliðar af því þar, þar er hugað svo mikið að þessu trausti, að, vamleysi. Já, það er bæði í Bretlandi og í Skandinavíu er miklu algengara að ráðherrar segja af sér heldur en hér er, þó að það hafi nú reyndar mjög aukist í seinni tíð hér á landi að ráðherrar segja af sér. Já. En bæði í Bretlandi og Skandinavíu, þá eru þessar afsagnir að verulegleiti tákgrænar. Það eru symbol og það er algengara en ekki að þessi ráðherrar sem segja af sér, þeim er ekki hent út úr pólitík, þeir koma aftur, verða jafnvel ráðherrar og jafnvel forsætisráðherrar. Þannig að, að þar er nú líka svona það boð heilara ritningar að, að fyrirgefningin sé dygð dálítið höfði hávegum. Ég veit að svona rétt í lokin þá var ég komin aðeins frá efninu sem að ég fekk ekki til þess að ræðum en kærir þakkir Ólafur fyrir hérna þetta spjall okkar og ég kannski, að við kannski hér við rauðaborðið fáan þig síðar til þess að ræða þá bók sem að margir íslendingar eru að tala núna sem er hérna sem er bók forsetans okkar fyrirvarandi Ólafs Ragnar Skrímssonar. Já, ég er að byrja að lesa hana og ég hlakka til að klára hana og vil gjarnan ræða hana í góðu tómi. Spennandi. Kæra þakki fyrir komuna. Og við látum þetta þá gott á pólitík í þessum þætti í kvöld og víkjum yfir í aðra sálma. Þarfti hann að tala af borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins er með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13.30 til 14.30, það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík.